Tawag dyan sa mga yan. Abakada. Bawel. Ito ano to? A, E, I, O, U, English. E, Sa English. A, E, I, O, U. Ano to? A, Tagalog. A, E, E. I, E. E, Tagalog nga tayo eh. A, E, I, O, U, I, Tagalog. E, O, E, U, A, Tagalog. E, E, O, U, A, E, I, O, U. Anong tawag dyan? Vowel. Bawel. Sa English. Pag sa Tagalog, patinig. Tin. English. A, A. A, E, I, O, U. I, E, Lakasan mo. I, O, U. O, U, I, E, A. A, Anong tawag ulit dyan sa mga yan? Lakasan mo. vowels. Sa English. Pag Tagalog, A, E, I, O, U. patinig. Patinig. Tagalog uli. Tagalog. I, No. Tagalog ng I. E, E, A, O, U, A, E, I, O, U, O, E, Ito? O, U, E, Mais ka. E, Ayos. E, A, I, E, O, U. Okay, very good.